Selamat malam. Kenalin gue Bani sama teman gue. Cara bikin air terjun menggunakan batu lavarock. Oke, langsung tonton aja. Crossfire.
Oke guys, udah nonton kan tadi video-video cara menyusun air terjun dan cara masangnya, dan nanti kalian bisa mencoba di rumah dan bisa mencontohnya. Bentar dulu, kan gua belum ngomong. Jangan lupa share biar banyak follower. Kenapa lu ngomongnya pakai R? Biar kan